university student. I potem u mine ciurmă păsădele. Ja narcotică statie. Ciurmă u mine dale semblet. Ja ni khatele da ciurmă sitit. Potem ja contract pisal vai svo. Khatel ubigat khatel. Unas kazale один год контракт есть. Ты 1 год служишь, и потом, ну, домой опускают. Кто сказал 100 тысяч, кто сказал 500 000, кто сказал 1,5 миллиона дают. У меня ничего не дали. Короче, все так пизда был там. Последний месяц, сентябрь, я там полигоне был. И 16 дней там был, как держит, стреляли, раз, два, все. ТТФ-ке, вот как включать, кидай, все. И 30 сентября, 4 дня назад, у меня перевели зеленый лин. Следующий день, 1 число. Командир сказал, ну готов, мы 3 человека. Готов, приехали. 3 либо 3,5 километра мы ходили. Нам надо это как блиндаж. Блиндаж надо копать. Надо убегать. Командир сказал, ну, я не хочу, но сейчас я сильно устал. Ноги болят у меня, сердце болит. Так командир, ну, конфликт был у нас. Он сказал, у него рацию забери, я пускаю у него. Пошел нахуй. Я сам слышал. Нормально. Он рацию забрал. Потом я убегал. 2-3 километра там ваш блиндаж, ну, украинский блиндаж. Я смотрел, там пошел, сразу автомат. Я не хочу, это война, все, помоги надо, помочь надо. Никому не убил, никому плохо не делал. Я просто 3 дня сюда приехал. Я не хотел это война, я просто хотел убегать. Россия не хочу обратно. Ничего там, правда, нету. Лучше там сюда я сиду, в тюрьме. Если можно, тогда обратно у меня домой, Индия. ਹਾਂਜੀ ਸਤਿ ਸ੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ। ਅਸੀਂ ਰਸ਼ੀਅਨ ਆਰਮੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਫਸ ਚੁੱਕੇ ਹਾਂ। ਅਸੀਂ ਇੱਥੇ 9 ਮੁੰਡੇ ਆ। ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਬਹੁਤ ਬੁਰਾ ਹਾਲ ਕੀਤਾ ਜਾ ਰਿਹਾ ਵਾ। ਨਾ ਸਾਨੂੰ ਇੱਥੇ ਰੋਟੀ ਪਾਣੀ ਦੇ ਰਹੇ ਆ ਅਤੇ ਨਾ ਸਾਨੂੰ ਕੰਮ ਦੇ ਲਾਲਚ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਥੇ ਲਿਆਂਦਾ ਗਿਆ ਸੀਗਾ ਅਤੇ ਸਾਨੂੰ ਇੱਥੇ ਕੋਈ ਕੰਮ ਨਹੀਂ, ਸਗੋਂ ਸਾਨੂੰ ਫਰੰਟ ਲਾਈਨ ਦੇ ਉੱਤੇ ਭੇਜ ਦੇ ਰਹੇ ਨੇ। ਸੋ ਸਾਡੀ ਜਿੰਨੀ ਹੈਲਪ ਹੋ ਸਕਦੀ ਹੈ ਪਲੀਜ਼ ਕਰ ਦਿਓ। ਹਾਂਜੀ, ਸਾਨੂੰ ਧੋਖਿਆਂ ਲੈਂਦਾ ਗਿਆ ਇੱਥੇ, ਪੈਸਿਆਂ ਲਾਲਚ ਦੇ ਕੇ ਸਾਨੂੰ ਵੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੰਮ ਦੇਵਾਂਗੇ। ਸਾਨੂੰ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਸੀਗਾ ਵੀ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਆਰਮੀ 'ਚ ਭਰਤੀ ਕਰਨਾ। ਸਾਨੂੰ ਕੰਮ ਤਾਂ ਕਹਿ ਕੇ ਅੱਗੇ ਲਾਏ ਸੀਗੇ ਅਤੇ ਹੁਣ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਧੱਕਾ ਕਰ ਲਿਆ, ਰੋਟੀ ਪਾਣੀ ਨਹੀਂ ਚੱਜ ਨਾਲ ਦਿੰਦੇ ਸਾਨੂੰ। ਹਾਂਜੀ ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਬਾਈ, ਮੇਰਾ ਨਾਮ ਸੁਮਿਤ ਸ਼ਰਮਾ ਬਾਈ। ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਧੋਖਾ ਹੋਇਆ ਸਰ, ਸਾਨੂੰ ਫਸਾਤਾ ਗਿਆ ਬਾਈ। ਜਿੰਨੀ ਮਦਦ ਹੋ ਸਕਦੀ ਸਾਡੀ ਮਦਦ ਕਰੋ ਬਾਈ।